Shalom, horas marihita saluhutna. Di hamah kadamang dohok dainang, manang di dia pehamu maringanan, tangiang nami toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion nitu hata Jesus Kristus. Adorakso taparadi hata nitu hata jumulo mahita martangiang. Dami ni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hata nitu hata na gabi jamita di minggu estomihi na marlapatan ay homa gabi partano batuaku na di enet sian pesalmen 30 sada ayat 30b. Ima minggu di tanggal 15 Februari 2026. Hata nitu hata natar surat di Evangelium Lukas bidusia ayat 20 rodi ayat 30 dohot topik ni minggu marsangap Yesus di atas dolok. Yesus dimuliakan di atas gunung. Ujaha madihita tapai hutiuk ma di bagasan rohat tabe songonoma di dok hatani tuhata. Arga ualuari duk salpu hata odeng di togiho ma si Petrus, si Johannes doho si Jakobus nakok tu doluk martangiang. Jadi ujuna martangiangi ibana mibarma rupani bohina jala marlinang-linang ma para bitona. Maka taima dua halak dohot ibana ima si Musa dohot si Elia. Marhasa ngapod do nasida idaon akan ahumatahon ujung nilakana si pasidungonna di Jerusalem. Terpudum do anggo si Petrus dohot akadonganna. Alai dung-dungon nasida gabi di ida ma hasangapon nai nang halak na duway jongjong di labung na. Jala martahi sirang nasi desian ibana nin nasi Petrus ma madok Jesus. O guru denggan nai dison. Hupauli hami ma sopo-sopo tolu sada di ho, sada di si Musa, sada di si Elia. Swadong di boto nanidok nai. Madok songonido pe ibana Roma obus sada mangalinggu minasida gabi hatahutam manasida lahobongo tu bagasan obuni. Jadi makuling masada suara sian obuni madok odo anakku natarpilih tangiho kamuma ibana. Jadi dung makuling suarai sasada Jesus nama rapok nasida disi laos mau homdo nasida dang di pabotohon nani ida nasidei tu agia ise anggo di aka ari ima hatani tu hata. Di hamuak kadongan saha porsiaon jupak kita do berita taringot tu Jesus na marsangap di dolokon di na dua evangelium nai. Ima di Evangelium Matius dohot Markus. Lebih tepat na rupani boido noni daud tai di Matius 10 ayat sada rodi ayat sia, ia suai di Markus sia ayat 2 rodi ayat sia. Lapatan na disi dakola si Lukas nama maritahon berita na balgaon. Dohot do si Matius, dohot si Markus. Tarida do aka pardus-dusan manang hadusan niya ka pamaritahonon ni natului. Alay jupahita dotong aka parasingan rupani. Isarani taringot tu tiki, taringot tu waktu, molo si Matius doho si Markus madok, onom ari dung dipabua Jesus si taunon natuaka sisian nai. Jadi peristiwaon nanakokina sida tu dolok, onom ari dung dipabua Jesus namar si taonon anak ni colmai. HP anggo si Lukas madok dung ualu ari do. Jadi molo di hata Indonesia di dok kira-kira 8 hari nina rupani disi setelah pengajaran ini.
dohot aka parasingan na asing dope jupa kita di natolu evangeliumi. Alai atik pesongoni masih pasi kopat do di pamarita honon nai. Ima jorupani natabui taida di si parasingan arong dope nian molo risiki tanno mamereng arong dope aka manang napiganai parasingan na. Taringot tuduluki maksudna inganan ni Yesus na marsangapi dosdo pamarita honon ni natulu evangeliumi dangapala diguari dulu na dia dui dangapala pitor tulum rupani didok dulu kondangin na alai molo si Matius do si Markus madok tu sada dulu natibbo tu nasuhi do didok dulu natibbo jalan nasuhi alai molo si Lukas di bagasa turpukon hola tu dulu do didok ya dulu mana tidak diberitahu. Suku-suku nan waing akamang dohot tamuinang dulu na dia du itu tu. Jadi molo tasigati diaka panigation yaka napista rakana malo aka penafsir madok dolok hermod due. Jadi dolok inganan ni Yesus na marsangapi didok ima dolok hermon na marjonokon tu kesarea Filipi. Jala tibbo ni dolo ko didok disirupani 2.800 kaki di atas permukaan laut. Jadi memang lumayan do tibbona. Tuak kadongan naung hea wisata rohani tu Jerusalem pasti do hea tu ingananon. Jala laos dibangun do memang disi sada gereja tolu palas-palasna laho paingoton peristiwaon natar surat di Bibelor rupane ima peristiwa transfigurasi Yesus di dolok Hermon nakining. Jadi akadongan naukia tu Jerusalem pasti do diboto tempaton. Na pasti akamang dohot tamuinang natulu evangeliumon dosdo pamiakonon nasida di beritaon maksudna diturpukon ima dung di pabua Yesus na ikom manaun na porsuk ibana di Jerusalem sian aka situani natorop sian situani malim nang siboto surat pe jala pola ikom mate ibana bunuon jala panguluon di aripatuluhon dohot poda tunagiot mangihuton Kristusi syarat-syarat mengikut Kristus. Jadi boy dan nota jaha di Matius 10 onom ayat 20 sada, Markus sia ayat 30 sada, manang di Lukas sia ayat 22 di joloni turpuk tahun, manang adorakso turpuk tahun. Lapatan nanuaing beritau dang berdiri sendiri ibana, dang berdiri sendiri. Molo didok onom ari dung berita ini narupani manang uwalu ari dung nama saya lapatanna 8 hari 6 hari setelah Yesus memberitahu bahwa dia atau anak manusia akan menderita dan ketika Yesus memberitahu syarat-syarat menjadi pengikut Kristus. Iman waing pamyakonon ni turpukon. Lapatanna disi dang na berdiri sendiri turpukon adong do hubunganna tu berita sebelumna. Jala molo taparrohahon tung takas do didok si Lukas di ayat 30 sadei turpuk tai babua nama katai ujung nilakani Yesus doho si pasidungon na di Jerusalem do dihatai ibana doho si Musa nang si Elia di doloki. Jadi hola si Lukas do nama nuratoni rupane di ayat 30 sadei. Jadi bukan sekedar penampakan dohot parjupangan sabing didoloki alai Yesus natului nita majo rupani si Musa dohot si Elia nang Yesus manaringoti ima si pasidungon na di Jerusalem dohot makatai ujung ni lakani Yesus di Jerusalem. Ahado na naing idauta siani akamang dohot tamuinang jala ahado na bui-bui to tarupani ipolani turpukon nagabe jamita dihita. Manang nabo HP ikon tapado mudo na dua beritai ala daktar sirange sian pamarita honon. Totu pesan na parjolo akamang dohot tamuinang nanaing
idota sian turpuki jala ikon tajaha sian ayat sebelumna pesan na parjulo na yang idota siani ima pabua ngulu taon HP dang lias sian namar setawonon. Ima jo na parjulo na taida rupane. Jadi molo di pabua Yesus pabua anak ni jolmai ikom marsitawonon ninna totu sinyal kuat dui dihita aka si huton Kristusi pabua ngulu taon dang lias sian namar sitawonon. Ikon adopatta do ragam ni sitawonon. Taingok maya kamang dohot taminang dangadong jolma di portibion na lias sian sitawonon. Molo didok Yesus ia anak ni jolmai ikon gudang do taonon na ninna rupani di ayat 22 bah lam hitama ade. Haru Yesus ikon manaon didok rupani di si balam hitama lam auma haru Yesus marsitawonon lam homa lam auma lam hitama lapatan na ikut tasadari dui akamang dohot tamuinang unang kura-kura dalam perawate pura-pura tidak tahu. Hupikir ido sada pesan nanang dohonon natu hita marhite turpuki rangkaian ni ayat-ayat na tajahanak kini ngani. Babua hitape ikon mengadupi ragam ni sitawonon. Nah di situasi sisongonima ra makuling minggu tahun nama dok aihoma gabe partano batu aku. Tuhan menjadi gunung batu kita. Ditikina mengadupi sitawononi gabe Yesus ma partano batu dihita. Tuhanima nagabe partano batu dihita. Dihamuak kadongan saha porsiaun songon nataboto ate adong dua macam sitawnonon. On nga manang na pigahali rupane tabigi adong dua sitawnon. Adong do sitawnoni ala natabay sadiri do memang. Jadi saya menderita ya karena ulah saya, karena tindakan saya, karena kelalaian saya, karena perbuatan saya. Molo manau adong doon ala nahubain. Misalnya rupani gabe batu homa amatai. Baibana do mabay ni. Ay nga sa di oray natay unang be say paborngi-borngi kuho mulak sian pardalanani sian lapoy nin narupani. Alay sa di tutu namatay. Akhirnya gabe batu hom may bana. Gabe marsahi may bana. Ibana do mabay niya to. Alay adong mamuse si taonon na paduahon ima si taonon ala na mangihuton Kristusihita. Jadi manaon au manau kita manau kamu ala taihuton Kristusi karena kita pengikut Kristus. Nah molo ala ni Kristusidu hita manaon dijamita na minggu nasalpui ngadi paingot tu hita di Matius 5 ayat 10 sadai mertua maho itadisi. Mertua maho disi. Mertua maho molo dipaburu-buru halak ko ala ni hati goran manang ala ni Kristusi. Alai molo ala nabi nahemmu do tutu gabe manaon ya tao na de. Yesui baru hono tama unang betong bertobat ma. Alai na pasti marhite berita natajahan waing diturpukon doh sebelum turpuk tahun. Bah memang namang guari dirina si huton Kristus ikom manaon do ibana. Ay haru Kristus isa diri ikom manaon na porsuk ibana didok disi. Ima pesan na parjulu na buita putihi sian berita masai. Na paduahon taringot tu si taunonon meragam do sikap ni jolma ate. Meragam do responna. Meragam do carana mangadu pisa. Adong do natigar. Adong do napitor madili rupane. Adong do songo sihirput. Holat ditodong do peotik ngaitor mangirput ibana. Alay adong do natigar ibana. Adong do songon bambu.
Nakpe di dua hon alugu ibana olo do si pata sape tuki songoni buti dais tu tanoi alai dang rupak. Jadi apa sikap nai gabe lenturi bana rupane. Alai adong do muse songon sikap ni si Petrus di joloni turpuk taon. Ai hola dido Yesus na iko manaon na porsuk ma anak ni jolmai mamitor ditarik ibana do Yesus tupu di dirok matu Yesus asi marohani debata di ho Tuhan unang masonggo pitu ho inna ibana tumakas taidan do di Matius 10 ayat 22 hola dido ibana songoni gabe dido Yesus matu ibana laho maneho bulis gasip do ho diau adang di parroha hoko akana di debata akana di jolma do ninna Yesus ma tu si Petrus. Jadi adong do na bersikap songon si Petruson tang lomorohana mabigi jangankan mengalami mabigi pedang lomorohana. Alai ngata do nakid di jolo dia ma adong ngolu di portibion naso manaon ate. Jadi gabe sehira si bolis na burju do rupane si Petruson si bolis na burju. Lapatan na dang olo si Petrus majalo kenyataan atik penunga dido Yesus iko manaon na porsuk do anak ni jolmai. Imana paduahon na patuluhon tangihom ma tuhatai. Tangiho kamu ma ibana. Ido suara na terbigi si ano buni dung marsirang Yesus doho si Musa doho si Elia. Lapatan na Tuhan Yesus mabahen pangguruammu di ngulumi manang na dia pe ta adu pirupane. Molo Yesus iko manaon na porsuk do hape balam hita ma nganita nakid di jolo. Molo di pabua Yesus na iko manaon na porsuk ibana sinyal kuat do itu hita pe. Pasti do. Pasti iko mangadu piaka si taonon ala si huton ibana hita nakiningan. Holani tutu akamang do hotamuinang songo dia mahita mengadupi penderitaan ini, mengadupi si taunoni, bah marguru mahita tu Yesus. Marguru mahita tu Yesus. Sada nataguruhon di Yesus ditikina marsi taunoni ima tang lari ibana sian kenyataan. Kalau memang harus menderita karena Kristus, ya hadapi dengan iman. Unang gabe menyangkal Kristus ate. Itu salah satu syarat mengikut Yesus didok dijoloni turpuk tahun. Jadi molo didok rupani tagiho kamu ma ibana ninna disi hupahami hulapati marguru mahita tu Yesus diaka na masa di ngulu tahun. Hama kadongan saha porsiaun di dok di ayat 30 sadai kalimat na parpudi suarong di boto nani dok nai ninna rupane. Horoha hola di ida si Petrus nama sai dang di boto be aha nanaing dohonon. Molo si Markus madok edang diboto nani dok nai aitung hatahuton si tutudo nasida. Lapatan na alani biar na do mamereng nama sai rupani namar sangapi Yesus didoloki keberang diboto be manangaha si dohonon na. Alai si Lukas nakiningan madok suarong diboto nani dok nai horoha asal puas do hatai siapa mangan ne si Petrus asal dipadok do songone. Adu tutu pesan nanaing dohonon natu hita marhite. Bah, memang juk-juk do hita songo si Petruson dak taboto ahna tadoki. Asal madidok rupani hatanai manang namargunai manang dang dak peduli ibana disi. Pokokna asal ma didok hatanai. Jala saya dong do rupani dak pola situ duguar jolo didok asa dipikiri. Dang jolo dipikiri asa didok. Jadi adong do songo si Petruson asal ma dipadok. Jaladak kolanon ibana ditikior rupani asal namadok si dohonon na. Adong do pianon di manang napiga peristiwa asal ma dipadok ibana songone. Alani dora asa didoakan na tua-tua molo nang makatai jolo ni dila di birate. Asa ni dok hatai lapatan na jolo dipikiri ahana naing dohonon na pikiri ahana naing dohonom baru hatahon asa anggiat marguna hatami tuaka na ubigisa unang gabi bisa hatai tuaka na ubigisa
pilti ni hasapi do tabu bigi nate pilti ni hata haci do tu si pareon di buku de nomor 2 ayat tului tu takas do idok disi unang asal puas hata. Jadi unang asal puas hatai. Alania kamang dohot tamu inang merdu mutisi sai maloma hita mangaririt hata si dohonota asa marguna hata tai tuaka dongata. Amen martangiang mahita. Moliate marihotu hadi hatam no kubegi hami pauratom mai asa di parbuihok katami parbui nadingkan parbui natongki di bagasan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amen.